fajnie wygląda. Chcesz materialka, wiesz? 4. SG Join 4. Jestem 4. Dobra. Oko tu polował. Sprawo. Aha, tam. Dobra, jesteśmy dzisiaj na rejnie 4, 9, 8. Dobra, 5, 4, 3. Dobra, ale ja nagrywam jakby co. Napiecznik. Dobra, to już lecę. Chyba to ty. Tak, widzę cię. Co? O, siema, oko, widzę cię. Jakiej katastrofy smoleńskiej. Cię widzę. Z tyłu jestem. A tutaj jest to wejście, dobra. O, napiecznik. To mi go daj. To mi daj ten miecz. No daj. No, bo mam strzały, te 2. O. O, mam już 5, okej. A ty też masz miecz, okej. Ja też. Ty idź pierwszy. Gdzieś tutaj w tych... O, katastrofa smoleńska. Jakby co, ja mam złote jabłko. O, skrzynka jest w samolocie, jest skrzynka. Ja mam budki. Patrz. Gia. Like a boss. Skórzana. Czekaj. No. To dawaj idziemy na domki. Na domki, na domki. No. Dobra, skąd to jest? No, ja nagrywam. Boże, zmieczyk. Nie. Tylko mam budki i hełmik, a ty to masz. O, to fajnie. Nie, bo gdzieś tutaj była skrzynka. O ile pamiętam. Ktoś tu jest! Pod nami! On ma żelazny miecz. Chroń się. Ja go zabiję. Na dole. I tam też jest koleś. Uciekaj! Mówię uciekaj! Że nie masz tam schodzić. Wiem, mieć uciekać, nie słyszysz? O nie, to jest ten z nodusem! Krystian! Zabiję go. Teraz tamtego. Chodź do gnoju. Chodź do Rusko. On ma 2,5 serduszka. Lecimy. Wiesz, że i tak nie będziecie słychać jak zawsze. Chodź tu. Bo ty masz sobie mikrofon, cię w ogóle nie można słychać. Chodź tu. Ciekawe. Dawaj tego. Młody 2-2. Młody 2-2. Nie. Biegnę na niego, biegnę. Jako biorę od tej. Takiego nie idzie. Umarł. Zabiłem go. Jestem większym koksem od ciebie. Bo on ciebie zabił. I wyszłem
A jak pięknie zabiłem dwóch jednocześnie. Jak ładnie. Och, jak ładniutko. I mam łódkę. Nie wiadomo po co. Kto? Kto? Jakiś nodus? Wiedziałem. Czterech graczy zostało. Czterech graczy zostało. Widzę kogoś. Dwie osoby. Wypali się. Muszę. Biegnę na niego. Biegnę. Bum, bada. Yeah. Tak na niego wbiłem. Jaka fawa. 23 strzał. Ile osób? Dwie osoby zostały. Dwie osoby. Dwie osoby. Na czwórkę. Może zmieczyk. Kamienny wywala. Jedzenie się przyda. Też. Aha. Jest napierśnik żelazny. I to wszystko. No, teraz tylko czekać. Czwórka na spawn. Czwórka na spawn. Czwórka na spawn. Let's go list. Bum. Nawet mam dobre eko. Dawaj. Zapisz się. Na czwórkę. Aha. Gdzie ten koleś, który ma być na czwórce? Gdzie on jest? Jak nawiala klawiaturą. Aha. Super. Jak coś 3D. Trójkę wygrał. Gratuluję. Taki koleś. Jaki koleś. A mój kolega jest dziwny, wiesz, który Krystian, nie? On gada, że jak za długo będziesz przy pochodni, to podpalą ci się spodnie. No wiem. No to jakiś debil jest. Ostrzały. Ja też. Da. On jest debilem. Ruskim. Bo się pokłócił ze mną. Nie ma... Kto? Co? Lipa. No. Śmietana ruska. Śmietana.